السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله. الحمد لله الذي جعل شهر ربيع الأول بالمولد الشريف سيد الوجود، سيد الكونين والثقلين، سيد العرب والعجم، سيدنا محمد ابن عبد الله رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنته وجماعته من يومنا هذا إلى يوم النهضة. أما بعد. أصحاب الفضيلة، sadhâjâ para masyayikh, para kiai, para ustad, tokoh pemuka agama, tokoh masyarakat, sahibil hajah, tuan rumah sekeluarga, ajunan sadhâjâ, para onjhângan, hafidha wa rahimakumullahu jami'an. Mudah-mudahan kaulâ bân panjhennengngan, keluarga kita, sana' poto kaulâ panjhennengngan kong-langkong, almarhum Pak Sunar otabâ Pak Saton, moghâ-moghâ terros bâdâ di dalam perlindungan, pertolongan bân kasih sayang Allah è dhunnya hatta al-akhirah. Amin. Allahumma. Para ajunan, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, alhamdulillah, asokkor ka Ghustè Allah. Kaulâ bân panjhennengngan neng è malem mangkèn akompol neng è ka'dinto pangghunan. Sè partama, niyat abâ' ka'dinto taqarrub ilallah, masemma' abâ' dâ' ka Ghustè Allah. Tantona orèng semma' dâ' ka Ghustè Allah bhuto nyamana wasilah. Wasilah ka'dinto jembatan, wasilah ka'dinto perantara. Wasilatul uzma, yaitu Sayyidil Wujud, Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cè' malem mangkèn kaulâ bân panjhennengngan salaèn abâ' niyat masemma' abâ' dâ' ka Allah, niyat ngormat kalahiranna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè sadhâjâna ghânjhârân-ghânjhârân ka'dinto aghiliyâ, khusussa dâ' ka almarhum Pak Sunar sè ampon bâdâ neng è alam barzah 1000 arèna. Bân moghâ-moghâ jhughân aghili dâ' ka bângaseppo kaulâ panjhennengngan sadhâjâ. Amin, Allahumma amin. Para ajunan, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto aparèng nè'mat rajâ dâ' ka kita. Nè'mat sè palèng rajâ èngghi ka'dinto kaulâ panjhennengngan èdhâddhiyâghi ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Wah, nèka luar biasa, para tan-tarètan. Conto, ta' osa ka sè laèn. Ommaddhâ Nabi Musa, kaom Bani Isra'il, anèka para tan-tarètan èpakon bân Ghustè Allah asholat, abhâjâng, ibadah satu minggu satu hari. Dhâddhi, ommaddhâ Nabi Musa, kaom Bani Isra'il, bhâjângnga, ibadana saminggu sakalèyan. Ommaddhâ Nabi Muhammad sanapa kalè saarè? Ah, ma' ta' patè ghâncang. Lèma kalè dalam sehari semalam. Nah, kemudian para tan-tarètan, Allah adhâbu, "Eh, kaum Bani Isra'il, silakan kau cari ma'isyah. Sarè bâ'na kalakowan, silakan nyarè dhunnya, silakan. Aku tak melarang engkau nyari ma'isyah kehidupan. Hidupi keluargamu, hidupi anakmu. Tapi khusus hari Sabtu, bâ'na jhâ' ma'-dimma, itulah hari untukku," kata Allah. Kemudian singkat cerita, para tan-tarètan, dâpa' ka arè Sabtu, kaum Bani Isra'il cengkal. Soro abhâjâng ko, entar ka tasè' nyarè jhuko'. Karena mata pencahariannya nelayan. Karena cengkal ka Ghustè Allah, Allah ta' tarèma, èbhendhu bân Ghustè Allah dalam surah Al-Baqarah, "Kunu qiradatan khasi'in." Dhâddhiyâ bâ'na mothak yang keji, dhâddhiyâ bâ'na monyet yang keji. Ya Allah. Coba, ghân ka'enjâ abâ' pon asokkor dhâddhi ommaddhâ Ghustè Kanjeng Nabi. Ommaddhâ Nabi Musa ta' abhâjâng sakalèyan langsung dhâddhi, tapi tidak untuk umat Nabi Muhammad. Berapa banyak umat yang mengaku ummatta Nabi Muhammad? Bârâmpa bânnya' orèng sè ètengghu KTP-na Islam ummatta Nabi Muhammad? Tapi berapa banyak orèng sè ngako ummatta Nabi Muhammad sè ta' abhâjâng? Bânnya' napa sakonè'? Bâdâ kèya dhiyâ sè ta' abhâjâng, rè. Ah, dimma orèngnga jârèya? Lha nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ya Allah, tapi tidak untuk umat Nabi Muhammad. Oh, mon nga' nèka abâ' rajâ sokkor dhâddhiyâghi ummatta Nabi Muhammad. Allah, fu kaulâ ta' bisa membayangkan. Mon pas bâ'-abâ'ân ka'dinto dhâddhi abâli ka ummatta Nabi Musa, ya Allah. Ta' bisa membayangkan, è tegghâl, è sabâ, è lorong, è kantor, mothak kakabbhi. Rèpot nèka sè nyapa. Dimma'a, Thak? Yâ, antara ka pasar, Thak. La mothak kakabbhi. Ngèrèm sorat ka kantor yang terhormat Bapak Monyet-monyet. Yâ, kabbhi mothak, pon. Ta' abhâjâng sakalèyan, bunto' nyo'bul. Dhuhur, asar ta' abhâjâng, bâ, kopèng mekar nè'-sakonè'. Maghrib ta' abhâjâng, colo' molaè moncong ka adâ'. Isya ta' abhâjâng, bulu molaè metto nè'-sakonè'. Sobbhu ta' abhâjâng, lengkap malekker-calekker, enga' mo. Ya Allah. Coba bayangkan. Ghân ka'dinto kaulâ bân panjhennengngan kan kodhu asokkor abâ'. Berapa banyak ommaddhâ Kanjeng Nabi sè ta' abhâjâng ta' langsung èpabâsto bân Allah, ta' langsung èpadhâddhi mothak. Karena Allah melihat Sayyidil Wujud, Sayyidil Kaunaini wat Tsaqalain, Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tas ta' asokkor abâ'. Pas in-maèna ngormat ka lahèrra Kanjeng Nabi, jhâng abâ' ka'dinto nyantol aghântong dâ' ka nurra Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lha, abâ' nèka aghântong dâ' ka nurra Ghustè Kanjeng Nabi. Abâ' nèka nyantol dâ' ka Rasulullah. Mèlana kaulâ bân panjhennengngan mon bâdâ molodhân, bâ, paghâtè abâ' luapan sokkor dâ' ka Allah karna èdhâddhiyâghi ommaddhâ Kanjeng Nabi. Moghâ-moghâ terros èako è dhunnya hattal akhirah. Amin. Allahumma. Lha nèka para tan-tarètan nè'mat. Oleh karena ka'dinto, neng è malem mangkèn, nèka èniyattaghi kaangghuy ngatorraghi shalawat salam amolod dâ' ka Rasulullah, ghânjhârânna aghili dâ' ka almarhum, èngghi ka'dinto Pak Sunar sè ampon dâpa' ka 1000 arèna. Berarti para tan-tarètan, Rasulullah èdhâddhiyâghi wasilah kaangghuy nyoprè dâ' ka Ghustè Allah, barokah, panyapora, panyaporana kaangghuy almarhum Pak Sunar ka'dinto. Napa ollè? Ollè. Jhâng Kanjeng Nabi ka'dinto jhât wasilah. Abâ' nèka èpakon nyarè wasilah bân Ghustè Allah. Napa dhâbuna Allah? "Ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha wabtaghu ilaihil wasilah." È orèng-orèng sè iman kabbhi, takwa abâ'na ka Sèngko', bân jhâ' loppa nyarèya wasilah kaangghuy bâ'na bisa takwa dâ' ka Sèngko'. Abâ' nèka ta' bisa tanpa wasilah. Kaulâ panjhennengngan mon lapar, wasilana napa? Mon terro kennyang, napa wasilana? Adhâ'âr. Mangkèn pon marè adhâ'âr? Ah, ta' tao dhâggi' bâdâ enjâ' rèya. Ah, bâdâ, yâ. Jhâ' kobâtèr. Nèka pèra' maènga' tako' loppa sè è budi. Lah nèka ghi, mon kaulâ lapar kèya nèka. Lah nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi ghi. Wasilah penting, kaulâ dâri Karangasem, dâri Situbanda, pato'an ka ka'dinto. Ta' pas langsung moro-moro bâdâ è ka'dinto, bhunten. Nompa' napa? Nompa' mobil. Mobil wasilah. Panjhennengngan ngabâssaghi ka'dissa' rammè sapèda motor, ka ka'dinto ta' pas langsung toju', nompa' sapèda motor. Wasilah butuh. Ta' bisa bâ'-abâ'ân, kan mangkèn bânnya' paham-paham nèka. Saya dak butuh sholawat, saya dak butuh ulama, ta' butuh ka kiai, langsung ka Allah. Iyâ, wa matowa. Si langsung ka Allah iku, ah. Ai, bâ'-abâ'ân nyang-arnyang ibadana sè langsung ka Pangèran. Lah nèka, ya Allah, Nabi Musa butuh Kanjeng Nabi, ghi'ân. Lah, è bâktona Nabi Musa ka'dinto para tan-tarètan andi' kaberrâ'ân. Ketika dikejar-kejar oleh Fir'aun dan pasukannya, lo nèka ontang, berka' Nabi Musa, terros bân berka', ètabâng bân Fir'aun dan pasukan-pasukannya. Singkat cerita, pas mentok neng è adâ' ada lautan yang terhampar luas, bâdâ tasè'. Adhu, bârâmma rèya? È budi bâdâ pasukan Fir'aun, è adâ' bâdâ tasè'. Anu alangngoya? Èngghi. Salamet dâri Fir'aun, kèng matè. Anapa? Alangngoy. Lah, bârâmma carana? Nyo'on ka Allah. "Ya Allah, abdhina dalam kesulitan, ya Allah. È adâ' bâdâ lautan terhampar, è budi ka'dinto Fir'aun. Kadhi ponapa mon abdhina ta' èpasalamet, Islam ta' jhâjâ, Islam ajhârânna ajunan ta' kèra tersebar luas neng è muka bumi ka'dinto, ya Allah." Kemudian apa dhâbuna Ghustè Allah? "Eh Musa, Pokollaghi tongkedda bâ'na jhâ' adâ' ka tasè'. Èpokollaghi. Nèka biyasana serrèng pon panjhennengngan mèreng, tapè ta' lengkap kadhâng. Nèka ghulâ pelajari neng è kètab Sa'adatud Darain. Nah, singkat cerita, ampon èpokollaghi bân Nabbhi Mosa. Jeddhul sakalèyan, du kalè, tello kalè, lèma kalè, pèttong kalè, pagghun ghi' terhampar lowas. Alènga' sè Nabbhi Mosa, "Adhu, bâk para' la Fir'aun la, bârâmma rèya?" Bâtek polè bâllung kalè, sangang kalè, sampè' 10 kalè, pagghun ta' terbelah lautan menjadi dua. Nyo'on ka Allah polè, "Ya Allah, ca'èpon ajunan soro pokollaghi ka tasè', ma' pagghun ka'dinto." Napa dhâbuna Ghustè Allah? "Mosa, maca'a bâ'na shalawat dâ' ka tang Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Langsung maos, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin, nabiyyil ummiyyi." Pukulkan tongkat Musa, èpokollaghi, terbelah lautan. Ya Allah, 10 kalè ta' abukka' pintu rahmat karena tadâ' kuncina. Siapa kuncinya rahmat? Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabbhi Mosa ghi' atawassul, napa polè bâ'-abâ'ân kaulâ bân panjhennengngan? Pas ta' lèbâdhâ Ghustè Kanjeng Nabbhi, ta' bisa. Mangkana shalawat dhâddhi sarana ghellâ' èbâca, èmaos bân ustad ghellâ'. Shalawat menghadirkan Rasulullah. Kaulâ yakin, haqqul yakin, Rasulullah saat ini hadir di tengah-tengah kaulâ bân panjhennengngan. Ta' parcajâ? Parcajâ, bâ'-abâ'ân. Oh, kaulâ ma' ta' paddhâng, Kè. Bâ, iyâ ta' paddhâng. Karena abâ' nèka ètotop hijab karena bânnya' dhusa dâ' ka Ghustè Allah. Lah nèka, mangkana kan bâdâ carèta, para tan-tarètan. Bâdâ carèta, bâdâ orèng Cèna, ghi. Nèka bâdâ peristiwa neng è masjid nèka. Shalawat mahalul qiyam, bâk teppa'an mahalul qiyam, so'-khoso'en. Pas bâdâ Cèna nèka lèbât neng è lorong. Nèka pèngghir lorong masjid. Cèna, pas kemudian Cèna ghânèka ambu dâri mobilla, langsung berka' bânto sapatona entar ka dâlem masjid. Coba, napa kira-kira yang dilakukan oleh umat Islam pas bâdâ Cèna ongghâ bânto sapatona? Èpajhendhâr, èkaroyo'. Èkaroyo' nèka, karoyo' èpopoè, pingsan sè Cèna. Kalènger. Ketika kalènger, anèka siuman jâgâ dâri pingsannya, ètanya'aghi, "Eh, bâ'na ngènyè', yâ? La tao jâ' bâdâ pembacaan shalawat, arèya mahalul qiyam, arèya Maulid Nabi neng è masjid, ma' ongghâ bânto sapatona. Ngènyè' bâ'na rèya?" Kemudian napa ca'èpon Cèna ghânèka? "Aku ndak tahu. Ketika aku lewat, kemudian aku tersedot oleh satu cahaya yang ada melekat pada orang laki-laki di tengah berjubah putih, berimamah putih." Imamah nga' nèka, potè. Imamah putih dan jubah putih. Dan aku termagnet. Napa termagnet? Tersedot. Tersedot, engko' ta' tao kèya. Tersedot, saya ingin mendekat kepada orang laki-laki itu. Kemudian aku peluk dan dia membalas, aku memeluknya. Kemudian dia mengatakan, "Akulah Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Acerrèng kabbhi. Oh, dhâddhi Kanjeng Nabi hadir. Hadir. Nah, nèka, mon èparèngè Cèna anèka, kemudian èparèngè rahmat bân Allah, èpangoladhi Rasulullah. Kemudian dari situlah Cèna langsung ikrar syahadat, "Saksikan dan pandu aku, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ya Allah, nèka lanjhânan. Bâ'-abâ'â masa ta' parcajâ'â? Kaulâ panjhennengngan nèka Rasulullah hadir è bâkto mahalul qiyam. Yahdurun Nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi kulli mauludin indal maqami fihi. Dhâbuna ulama, Rasulullah hadir pa'-reppa'na mahallul qiyam ketika Maulid Nabi dibacakan. Allah. Mangkana kaulâ panjhennengngan dhâbuna Ki As'ad Samsul Arifin, pahlawan nasional, hi, salah satu muassis Jam'iyah Nahdlatul Ulama sè èparèngè napa? Amanah untuk menyampaikan isyarahna Syaikhona Khalil Al-Bangkalani dâ' ka Syaikhona èngghi ka'dinto Ki Haji Muhammad Hasyim Asy'ari. Napa sè èghibâ? Tongket. Nah, bâli ka sè ghellâ'-ghellâ'. Mompong enga' ka wasilah. Tongketta sèra sè èsoro ghibâ? Tongketta Nabi Musa. Karna èbâcaè ayat-ayat tentang Nabi Musa bân Syaikhona Khalil Bangkalan. Anapa pertanyaanna ma' ta' tongketta Nabi Yakub? Nabi Yakub andi' tongket. Anapa ma' ta' tongketta Nabi Daud? Anapa ma' ta' tongketta Nabi Isa? Anapa ma' ta' tongketta Nabi Adam? Ma' tongketta Nabi Musa. Karna tongketta Nabi Musa andi' sejarah ghellâ' ahubungan bân Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Èbâcaè shalawat sareng Nabi Musa. Lah nèka, dhâddhi Jam'iyah Nahdlatul Ulama cekka' sambunganna bân para èngghi ka'dinto keluargana Nabi sampè' dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, singkat cerita, para tan-tarètan, dhâddhi kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto kodhu nyarè wasilah. Lho, wasilah kaangghuy almarhum ka'dinto penting lè nèka. Karna shalawat anèka bisa menjadi kendaraan kaangghuy mabhunga almarhum sè bâdâ neng è alam barzakh. Lho. Abâ' asokkor ka'dinto, ghi. Wasilah ta' kadhibi'ân. Mangkana nèka karakteristik tanda-tandanya orèng Islam ahlus sunnah wal jamaah. Napa? Segala sesuatu ta' èlakonè kadhibi'. Atahlil. Mon kadhibi'ân atahlil neng è kamar, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Tapè mon akompol mangkèn nyamana tahlilan. Maca maulid dhiba', maca maulid Simtud Durar sè ghellâ', maca maulid Barzanji, mon kadhibi'ân neng è kamarna amaulid, tapè mon areng-sareng, maulitan. Apa polè bâdâ kabuli bân wâ'-buwâ'ânna, arowa lengkap. Nah, arapa ta' patè alghung kèyaè bân jama'ana? Lha nèka napa polè bâdâ rawon bân satèna. Wo, tambah samporna, kora. Afdal, kèyaè. Afdal èko. Arapa bâdâ satèna tello'an? Lumayan. Dila marè kakan adâ' geblak pas arapa tèngghi dârâna kalian. Nya' ghâllu. Jadi, ka para tan-tarètan sè bhunten kaulâ amoljâ'aghi, Pak. Lah, itulah. Abâ' nèka èpakompol bân ulama-ulama kita. Mangkana abâ' asokkor. Selain yang pertama, ghellâ' asokkor ka Allah karena Kanjeng Nabi. Nomor dua, abâ' asokkor ka Allah karena abâ' èpaandi' ulama, Jam'iyah Nahdlatul Ulama. Dan nèka, ahlus sunnah nèka ulama'na ahli ma'rifah. Ma' tokota ahli ma'rifah, jhâ' abâ' nèka èpakompol mangkèn. Bertahan. Siapa yang bisa membubarkan amaliyah Nahdlatul Ulama? Tak bisa. Walaupun banyak orang di mana-mana, bid'ah, syirik, tapakalantang pon. Ngoca' bid'ah, pagghun Jam'iyah Nahdlatul Ulama akan bertahan. Anapa? Karena nèka warisanna ulama ahli ma'rifat. Ta' in-mainan, bhunten. Tahlilan. Dâri kamma dhâsarra? Dan nèka kaulâ ingin menyampaikan, karena nèka 1000 arè, nèka digabung dengan maulid. Para tan-tarètan. Pon. Ompong dâpa' ka ka'dinto, ghi. Lanjhâng sakonè' ta' ponapa, ghi. Ta' ponapa, sampè' kol 2, ghi. Mungkin empèyan ka'dinto kaulâ molèya. Dâri ta' èsè sakalè tabu' kèyan, ghi. Tako' ngendhel è budi, siap, iyâ nga' la, kan? Dâri ka para tan-tarètan sè bhunten kaulâ amoljâ'aghi. Pon. Lah, para ajunan sè bhunten kaulâ amoljâ'aghi. Nah, awalla bâdâna èka, tahlilan nga' nèka, bâdâ napa? Lo'-tello', to'-pètto', 100, 40, 100, naon, pas 1000. Mangkèn kan 1000, ghi? 1000. Lah, anèka awalla para tan-tarètan, siapa yang menggelar malancang nèka? Syekh Ibrahim As-Samarqandi, pottrana Syekh Jamaluddin Al-Kabir, abana Sunan Ampel. Nah, nèka sejarahna nèka penting. Syekh Ibrahim As-Samarqandi awalla dâri Uzbekistan, hijrah dâ' ka Campa. Campa nèka Afrika bagian selatan. Onèng ka Afrika, tongas dâ' bârâ'. Terros ghi. Bukan bhender, dâ' bârâ' tongas. Napa' ka Bangil terros polè. Katanya, napa' ka Sorbhâjâ ngabbher mèyan pas numpa' pesawat. Nah, Afrika bagian utara, ghânèka nyamana Campa. Lah, Syekh Ibrahim As-Samarqandi, anèka para tan-tarètan dâpa' Syekh Ibrahim As-Samarqandi ka Campa, ghi. Syekh Ibrahim As-Samarqandi makamma è kamma? Neng è Tuban. Aziarah, ghi, kodhu aziarah. Nah, orèng NU kodhu aziarah. Syekh Ibrahim As-Samarqandi pottrana sèra? Pottrana Syekh Jamaluddin Al-Kabir, otabâ sè terkenal dengan Syekh Jumadil Kubra. È kamma astana? Neng è Mojo Agung. Aèra nyèng lopot, ro. Padâ, Kè, padâ mojona, Kè. Iyâ, padâ. Kèng bunto'en lopot. È tèmorra Mojo Agung. Lah, nèka para tan-tarètan, pas dâpa' ka Campa ghellâ', ngolatè sadhâjâ masyarakat Campa ta' kennal ka Islam. Adhu, bârâmma carana engko' rèya? Bi'-dhibi'ân nyampèyaghi Islam. Nèka ulama nyebbhârraghi Islam. Mangkana bâ'-abâ'ân nèka sokkor andi' ulama, ta' pas langsung kaulâ panjhennengngan, napa nyamana langsung anu Islam, punten kan abâ' nyaman. Lahèr pon onèng ka Islam. Tapè bârâmma berrâ'ân Wali Songo? Berrâ'ân sunan-sunan nyebbhârraghi aghâma? Ta' ghâmpang. Berrâ'ân Kanjeng Nabi ècaci maki bân ommaddhâ. Bukan hanya itu, dilempari batu. Bukan hanya itu, èancam keberadaanna, èpatè'ana Ghustè Kanjeng Nabi. Demi sèra? Demi kaulâ bân panjhennengngan. Allah, nèka Kanjeng Nabi. Bâ'-abâ'ân kan nyaman mangkèn, kèyaè-kèyaè mangkèn. Kaonjhângan, woh, mon lambâ' Rasulullah adakwah èontalè bâto, mangkèn èontalè apel bân pir. Nyaman, arèya attè la nga'-anga'. Wuh, kobâsa. Sampèyan mon terro, nèka joinan bân kaulâ. Kèng 2.000 satu ceggugan. Jadi, kayak orang, cangkolang aghâjâ' ghi, mon ta' aghâjâ' mat ampon nyeddhâ, ampon nyeddhâ. Teka' kaulâ nyeddhâ kèya nèka pon. Lah nèka para tan-tarètan, angènna, wuh, nyaman nèka ènto ghi, wuh, ta' osa AC, ma' neng è bengko, wuh, napa nyaman ojhong ghun neng è compo' nèka, panas neng è compo' nèka ènto, wuh, kobâsa nèka angèn ghi. Nah, angèn. Sè sabbhân malem ka'ènto ghi. Nèka, wuh, kobâsa nèka ghi. Bânnya' orèng tèdung ri'-bâri' nèka. Adâ' ta' jâgâ sakalè, yâ. Lah, para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, lastarè ka'dissa' bârâmma rèya. Kemudian, oh, carana sèttong, engko' harus mendekat pada kekuasaan. Mangkana penting kekuasaan. Mendekat kepada Raja Campa. Raja Campa. Nah, Raja Campa andi' ana' nyamana Dewi Chandrawulan. Nah, nèka sejarah nèka ta' bisa dilupakan. Dewi Chandrawulan. Kemudian napa? Oh, kiyaè mon entar ka sèttong tempat, anèka srèn-asrèn èbâca. Bâca, kèng kaulâ enten mangkèn ta' maca, arapa jama'ana lalakè' kakabbhi. Pas noro' bunte' kan kaulâ sè katempowan. Èngghi mon bu-èbu èbâca bâk sakonè'. Fatayat-fatayat terros. Oh, nèka. Ta' èbâca sakalè ghellâ'. Tako' noro' ka bengko. Lah, anèka kiyaè-kiyaè mon ka tempatan ka ka'emma, ka sèttong nablè' pastè èbâca. Èbâca bân Syekh Ibrahim As-Samarqandi, "Allahumma ja'alni nura Yusufa wa ala wajhi wa man ra'ani ahabbani." Ya Allah, dhâddhiyâghi, parèngaghi nurra Nabi Yusuf, lettakkan neng è wajah abdhina, orèng-orèng sè melihat abdhina senneng otabâ cinta, ya Allah. Wah, sè mallakina ngèrèng mè' nambâ'â. Ghi, qabiltu. Nah, silakan, ghi, mon ta' apal nèka bâdâ channel YouTube. Nah, dâgghi'ân silakan apallaghi mèyan, ghi. Nah, ta' osa ka compo', tan, ta' osa. Cokop telpon kaulâ, transfer. Sanapa nomer rekeningnga? Nah, nèka tan-tarètan sè, apa, singkat cerita, buh, tertarik Dewi Chandrawulan, srèn-asrènna èpasang. Akhirnya karena pon tertarik, "Mas, izinkan aku untuk menjadi istrimu." Apa? Istri, "Boh, ta' ghâmpang, Lè'." "Boh, napa ta' ghâmpang?" "Aku ingin menikahimu," kata Syekh Ibrahim, "asalkan satu persyaratan." "Napa persyaratanna?" "Kabâlâ, seberat apapun akan aku penuhi." Pon cinta, pon. Orèng mon pon cinta, apapun ditembus karena cinta itu buta. Sia, ca'na kana' mangkèn, ghi. Lah nèka para, kemudian singkat cerita, para tan-tarètan, ampon. Akhirnya, apa syaratnya? Syaratnya hanya satu, kau harus ikut agamaku, masuk ke Islam. Karena pon terro diikat ka adâ' cintana, pagghun terro dinah la, engko' tekka' meninggalkan agama sè laèn, agama sè sabellunna, aku ingin menjadi agama Islam, pemeluk Islam. Langsung syahadat, maso' Islam. Marè maso' Islam, èkabin ènèka bân Syekh Ibrahim. Maso' Islam Dewi Chandrawulan. Karena ana'na putrinya maso' Islam, eppa'na Raja Campa juga ikut maso' Islam. Lah nèka nyamana dakwah. Lah. Karena rajana pon maso' Islam, ra'yatta kakabbhi noro' Raja Campa maso', Allah. Bânnya' pon onèng ka Islam. Karena pon onèng Islam tapè ta' sekken ghi'. Nah, nèka molaè, pon. Pènter, pon. Karena andi', pon. Andi' napa? Andi' kakoasaan, pon. Nyamana manto. Mantona rajâ kan mandi, kan bisa halo-halo, kan? Tuh, halo-halo, ghi' ta' dhâddhi manto ta' bisa halo-halo. Nèka pon masè neggu' halo-halo, ampon. Bâdâ malao, adâ' omor, halo-halo. "Eh, rakyatku semua, ayo kumpul. Saudara kita, neng è lao'na." È lao'na, ta' tao lambâ' engko' ca' lao'na napa. Kanja, kèra-kèra, nah, neng è lao'na, adâ' omor, ayo, lo'-tello'on, akobhung kassa'. Dâpa' ka'dissa' sè èbâca, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Dâpa' pèttong arèna pengumuman polè, 7 hari, "La ilaha illallah, la ilaha illallah." Dâpa' 40, "La ilaha illallah." 100, "La ilaha illallah." Naon, "La ilaha illallah." 1000, "La ilaha illallah." Pertanyaannya, anapa ma' kodhu la ilaha illallah mon tahlilan sè èbâca? Ma' ta' kalimat yang lainnya? Karena nèka pakonna Allah. Napa dhâbuna Allah è dâlem surah Muhammad ayat 19? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. "Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat." Ya Allah, pakonna Allah nèka, ta' bân-sarombân. "Fa'lam annahu," maka pelajarilah, dhâbuna Imam Bukhari, sè èkoca' fa'lam, pelajari. Dalami makna la ilaha illallah. "Wastaghfir li dzambik," bân nyo'ona bân sapora atas dosamu kepada Allah. "Walil mu'minina wal mu'minat," bân sapora'aghi tatangghâna bâ'na jârèya malao madâjâ, termasuk mangkèn almarhum Pak Sunar ka'dinto. Nèka pakonna Allah. Berarti tahlilan ta' bân-sarombân, tahlilan jhât pakonna Ghustè Allah. Lah nèka dhâsarra, nèka ayat, nèka para tan-tarètan. Nah. Kemudian, para tan-tarètan, anapa ma' la ilaha illallah? Salah satu keutamaan la ilaha illallah adalah nganyarè iman. "Jaddidu imanakum la ilaha illallah." Anyarè imanna bâ'na jârèya kalabân pabânnya' maos la ilaha illallah. Sabâb napa? Imanna bâ'-abâ'ân nèka, kellas bâ'-abâ'ân, nèka dhâbuna Kanjeng Nabi, "Yazidu wa yanqus." Onèng yazidu wa yanqus. Yazidu wa yanqus nèka ongghâ toron. Can bhâsana na'-kana' mangkèn fluktuatif. Naik turun, naik turun. Imanna bâ'-abâ'ân, ongghâ toron, ongghâ toron. Ta' stabil, ten. Mon kadhung ongghâ imanna, ta' lè-molè dâri masjid. Sobbhu tembus ka duha. Allah, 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 èsarè bân binèna. Wuh, dâ' emma tang lakè biyasana molè ta' molè, temmo bâdâ neng è dâlem masjid nyorngep neng è paddhu. Oh, bânnè awèrèt, bânnè nyèddhâ. Ai can ko' awèrèt. Ma' nyorngep. Katon. Lah nèka para tan-tarètan. Nah, lah para tan-tarètan sè bhunten kaulâ amolja'aghi. Èsarè, la nyaman lakèn. Lo, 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 lo. Ka', boh, ma' pagghun sè adzikir malolo, embi'na sapa sè ngowana? Dhunnya jârèya, Lè'. Si, lo, lo, lo. Mon kadhung imanna tèngghi. Mon kadhung toron ta' lè-molè, tegghâl ngarè' malolo. Tekala adzan rèng-cerrèngan, adâ' bablas anginè. Adâ' ngarè' mamalèya satabun nolè. Kowa. Du tabun tompes dhuhurra asar karè. Nèka mon kadhung iman, to? Èngghi napa èngghi? Nèka imanna bâ'-abâ' ngako teka' kaulâ èngghi kèya imanna bâ'-abâ' nga' ghânèka. Pas ngako abâ' bersè, ta' bisa. Pagghun abâ' terro rahmatta Allah, hidayahna Ghustè Allah. Mèlana pasemma' ka ulama, pasemma'. Nèka abâ' nèka marè abersè'è. Èbersè'è bân Kanjeng Nabi, lebur as-salat, èbersè'è bân sholawat. Karna abâ' nèka ta' bisa abersè'è dhibi' mon ta' lèbât Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah nèka para tan-tarètan, dhâddhi ghânèka èmaos. Kemudian napa? Syekh Ibrahim As-Samarqandi ngaghungè ana' dâri hubungan bân ghellâ', istrina ghellâ', Dewi Chandra, ngaghungè ana', salah satunya anaknya adalah Syekh Ahmad Rahmatullah, sè terkenal dengan sebutan Sunan Ampel andi' ana', nyamana sèra? Nyamana Sunan Bonang, salah satunya Sunan Bonang. Sunan Bonang andi' morèd, nyamana Sunan Kalijogo, Sunan Kalijogo andi' ana' nyamana Sunan Muria. Di tangan itulah tahlil masif sampè' dâ' ka mangkèn, sampè' dâ' ka Probolinggo, dhisa napa? Hah? Lipa' Kulon. Mon bâdâ nyaèbu, pagghun akompol, bâdâ to'-pètto' akompol. Ghânèka nyamana èajhum dalam rangka abâ' maos kalimah la ilaha illallah, nganyarè iman berjamaah. Ghânèka pentingnga abâ' para tan-tarètan. Mèlana lèbât Kanjeng Nabi, insyaallah almarhum Pak Sunar ka'dinto èpamoljâ bâdâna è alam barzah. Insyaallah barokahna sholawat anèka. Nèka pentingnga. Sholawat èbâca kaulâ bân panjhennengngan. Karna nèka para tan-tarètan abâ' èajhâri nèka bân ru-ghuru kaulâ panjhennengngan kodhu nyambhungngaghi abâ' lèbât Rasulullah, lèbât sholawat. Sholawat nèka dahsyat. Nèka bâdâ sèttong carèta. Lambâ' è jhâmanna Syekh Hasan Al-Basri. Syekh Hasan Al-Basri nèka walina Allah, ghi, walina Allah. Nèka ma'rifatullah, tembus ka Ghustè Allah. Lah nèka bâdâ sèttong wanita, ibu-ibu, dâteng ka compo'na. Dâlem kètab sebbhuttaghi. "Syekh," jhâ' sè ngamangkèn kèyaè, ghi. "Kè, bâdâ ponapa?" "Dhân kaulâ abit pon, Kè, èdingka ana', ana' kaulâ binè', Kè. Kaulâ terro onènga bârâmma keberadaanna ana' kaulâ mangkèn neng è alam barzah, Kè." "Oh, bâ'na terro taowa?" "Iyâ." "Abit bâ'na ta' mèmpè?" "Èngghi kaulâ kerrong, Kè, ka ana', ana'na sobung omor." Ghânèka kerrong ebuna, nyamana ebu kerrong. "Iyâlah, kassa' molè, asholat sunnah bâ'na pa' raka'at. Raka'at pertama, bâ'na maos Alhakumut Takatsur. Raka'at kedua, bâ'na maos surah Al-Ikhlas. Raka'at ketiga, bâ'na maos Al-Kafirun. Raka'at keempat, bâ'na maos, napa? Ayat Kursi. Marè jârèya, bâ'na tegghu' pagghun bi' wudu'na. Nah, tèdung sambi maca sholawat. Artèna sholawat sambi dhâggi' bisa nyapè asarèn. Sambi èghibâ sarèn sholawat. Ampon, èamallaghi. Èamallaghi maca sholawat. Sallallahu alaihi wasallam. Sampè' asarèn. Pas amèmpè, amèmpè ana'na ghânèka èsèksa bân malaèkat Mungkar bân Nakir. Oh, bellâ' nangès. Ta' sesuai dengan harapan. Abâ'na terro amèmpèya karna terro bhunga, ngèbâs ka bâdân ana'. Pas nèka ngabâs ka bâdân ana', èpenthongè bân malaèkat. Adhu, sossa. Nèka berarti alam kobhur nèka sèksa bâdâna. Singkat cerita, para tan-tarètan, ampon mator polè ka kèyaè ghellâ', Syekh Hasan Al-Basri. "Kèyaè, bârâmma? Amèmpè abdhina, pon. Bârâmma? Adhu, Adhu, ana' abdhina ma' èsèksa bân malaèkat Mungkar bân Nakir, Kèyaè." "Oh, iyâ la, sa' molè, sa', asodako bâ'na, yâ, ka tatangghâna, niyattaghi kaangghuy ana'na." Allah, nèka penting sodako. Mangkèn nèka tuan rumah asodako, niyattaghina aghili dâ' ka almarhum Pak Sunar. Nèka penting sodako. Pon, singkat cerita, marè asodako, amèmpè. Sè amèmpè sèra? Bânnè èbhuna, tapè Syekh Kèyaè ghellâ', Syekh Hasan Al-Basri. È dâlem mèmpèna berjumpa dengan seorang wanita putri cantik luar biasa. Èkawal bân berbagai macam pengawal, ratu. Kenalan è dâlem tèdungnga, è dâlem sarèna. "Siapa kamu?" "Saya adalah wanita putri yang èbhu abdhina nyabis ka panjhennengngan, Kèyaè." "Jiyâ, lècèk bâ'en." "Boh, ma' lècèka, Kèyaè?" "Jâ', èbhu'en rèya notor ka sèngko', jâ' bâ'en rèya èsèksa bân malaèkat Mungkar bân Nakir. Arèya bâ'en enjâ' rèya dhâddhi rato dikawal." Pas adhâbu, "Èngghi, Kèyaè, abdhina awalla èsèksa bân Mungkar bân Nakir. Adhu, lotto' abdhina takor ka'dinto pokol èsèksa. Kèng, alhamdulillah, Kèyaè, bâdâ seorang ulama ahli èlmo lèbât kobhurân ngatorraghi sholawat, èniyattaghi sholawatta aghili dâ' ka kami sadhâjâ sakanca'an. 70.000 arwah satu kapling, mulai saat itu barokah sholawat èsapora bebas dâri sèksa apoyna, sèksa kobhur sè èsèksa kalabân Mungkar bân Nakir." Nèka coba barokahna sholawat. Mapan sholawat nèka. Oleh karena itulah kaulâ bân panjhennengngan, ayo, jhâ' sen-posen abâ' maca sholawat dâ' ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nèka sholawat nèka, mapan sholawat. Kemudian bâdâ kisah polè neng è dâlem sèttong kètab, Sa'adud Darain. Lambâ' bâdâ orèng anèka ghi' abhâjâng kèng ta' patè cakang, kèng songar ka tatangghâ, bâji'ân ka tatangghâ, matè. Karna matè abâ' nèka bâji' ka tatangghâ, songar ka tatangghâ, padahal pèra' songar sakalèyan, mon ècap pon bân tatangghâ ta' bhâghus pon. Nah, akhèrra tatangghâ tadâ' sè lalabâdâ. Orèng mon songar kan tadâ' sè lalabâdâ. Sapa matè? Malao' dina, ra lajhut abit èpojhi, Ka'. Èkowa. Tompes la, tompes jârèya jârèya. Lah, la nèka, singkat cerita, tadâ' sè lalabât, akhèrra keluargana nem orèng pèra'. Mandi'i, nyoccè'è, kemudian ngafani sampè' nyolatè, sampè' ka kobhur, nem orèng. Èghibâ. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Minallah narjul ghufran. Ketika èghibâ, para' dâpa' ka kobhur, malaèkat Mungkar to'-koto' ka malaèkat Nakir. "Kir, Kir, napè, Kar?" Kira-kira nga' ghânèka mon ca'na rèng ka'ènto, ghi. Nèka nyamana bahasa dialek nèka. Bâ kaulâ ta' tao kèya, hadirin dhâggi'ân dhilâ tao èkabâlâ'â ka sampèyan, ghi. "Kir, Kir, napè, Kar?" Nah, santamanku sebentar lagi datang. Arowa songar ka tatangghâ, ta' patè bhâghus rowa jâ' ka tatangghâ jâ'. Dâpa' dâ' enjâ', ta' osa tanya'aghi jâ'. Langsung dhika dâri arah kanan, angka' ghâdhâna, bulâ dâri arah kiri, insyaallah karopo' ghânèka dhâggi'. Peppa' ghânèka. Siap, siap. Oh, malaèkat Mungkar Nakir mon bâdâ orèng jengghel senneng. Senneng, arèya makananku. Siap. Èkèra makanan empuk. Nah, ghâdhâ. Ampon singkat cerita, dâteng marè kobhur, palèman sè labât dâteng malaèkat Mungkar. "Kir, napè, Kar? Angka' ghâdhâna, pon." Ngangka' èangka'a, Allah pas adhâbu. "Mungkar Nakir, labbaik, ya Allah, ngèstowaghi dhâbu, ya Allah. Bâ'na rèya sapa?" "Kabulâna ajunan. Makhlukka ajunan." "Bâh, sè dâteng jârèya sapa?" "Mayyit." "Sapa mayyit?" "Èngghi kabulâèpon ajunan." "Mon padâ kabulâ, ma' ngala' nyamana dhibi' bâ'na Mungkar Nakir. Tojjhuwânna bâ'na apa bi' engko' ècipta? Bânnè mompo aberri' parsoalan. Ma' rèya langsung èpopowa kaadâ' bân bâ'na." Ngoca' malaèkat Mungkar, "Sakitnya tuh di sini." Èkowa. Tao sakè' atè kèya Nakir. Ghânèka jengghel, Kèyaè, ya. Ghânèka jengghel, ya Allah. Jengghel, jengghel. Tapè mon bâ'na andi' tugas tanya'aghi, tanya'aghi ghâllu. Dhilâ la marè tanya'aghi, terserah Anda, pon. Èpapacong letta la ca'na bâ'na, èkowa. Ampon. Oh, tako', tako' ka Ghustè Allah. "Nakir, sabâ' ghâdhâna ghâllu," ca'na sè Mungkar. "Napè, Kar?" "Bo, bâdâ instruksi." Instruksi mendadak. Apa? "Bo, jhâ' curi popo, tanya'aghi ghâllu." "Oh, siap. Siap, ètanya'aghi." "Man rabbuka?" Ètalkèn ghâllu, ah. Kan biyasa, kan? Mangkèn neng è kobhurân, ghi. Padâ, kan, talkèn, kan? Iyâ, padâ. Tadi mah bâdâ talkèn bhidhâ, ghi. Ta' kèra ètanya'aghi, Sapa, bârâmpa sapèna bâ'na?" Ta' kèra tanya'aghi, jâ. Ta' kèra tanya'aghi, adâ' mon bâdâ takèn nga' jiyâ, viral ghânèka. Sip ghânèka ghi. Bârâmpa tegghâlla bâ'na, ta' kèra, jâ, ghi. "Man rabbuka?" pagghun, ta' adâ', ghi. Nah, "Man rabbuka?" Langsung sè mayyit nga'-nganga'an. "Oh, oh, oh." Ta' bisa, jâ. Can sè Mungkar, "Ah, nèko ta' osa padâ pa' tello kalè, pon. Napa, du kalè marèn sikat, pon. Dhika dâri attas, bulâ dâri bâbâ, insyaallah bince-bince." Nah, onèng bince napa? Padâ ghi, bâ' kanca ghi. Hah? Padâ, padâ bince ghi. Ah, napa? Èngghi terkep ka'issa' ghi. Ah, terkep, padâ. Tako' beda bahasana Pato'an bân Probolinggo. Singkat cerita, para tan-tarètan, ampon. Lah, bâ ghâmpang, pon, tanya'aghi. Ampon, ngaghâ ètanya'aghina. Nèka singkat bân ghulâ ghi, mon ta' èsingkat tello malem ta' marè, jâ. Acarèta ghi rèya malolo. Din mon korang ngonjhâng dhibi' dâ' ghi atanya ka tuan rima, ya, ka tuan rumah ghi. Namanya mana? Bâdâ nomerra rèya HP. Dhâddhi, ka para tan-tarètan, ampon. Nah, singkat cerita, ampon. Sè ghellâ' ka'dinto. Nah, kemudian pas ngaghâ atanya'a polè, ada seorang laki-laki tampan bâdâ neng yeddhi'na si mayyit ghânèka. Malaèkat Mungkar Nakir ta' èpangoladhi bân Allah. Sè ngoladhi sè adâ' omor, mayyit ghânèka. Takerjhât sè marè. Adhu, ma' bâdâ lalakè' ghântheng. Ètanya'aghi, "Ah, mayyit, jhâ' kaget bâ'na, yâ." "Boh, bâ'na sapa, Teng?" Ca'na. Nah, yâ tadâ' nyamana. Neng è kètab dinah attengngan bhâi pon, ghi. Adâ' nyaman, enjâ' nyaman bânnè teng. Kèng karna adâ' nyaman, marè paham, ghi, ghulâ attengngan, ghi. Nah, "Bâ'na sapa, Teng?" Ta' osa nya'-bânnya' tanya, jhâ'. Engko' èotos bân Allah abhânto bâ'na. Bâ'na kan dalam kesusahan, kan? Ma' onèng, Teng, la jhâ' nya'-bânnya' tenta. Bâ'na kan ètanya'aghi, bâ'na ta' bisa nya'-tanya'an buru. Ètanya'aghi ta' bisa nga'-nganga'an. Bâ'na èpoppo marèn mon ta' bisa bâ'na. Tompes bâ'na jârèya capo' Mungkar bân Nakir. Engko' èpakon dâ' enjâ' abhânto bâ'na. Bâ'na, yâ, dhâggi' mon ètanya'aghi sè duwâ' rowa, yâ. "Man rabbuka?" Jawab, "Allahu Rabbi." "Wa man nabiyyuka?" "Muhammadun Nabi." Sampè' ghellâ'. Ghi? "Al-Qur'anu imami." Lah, sampè' terros, sampè' bâcaan karena èbâlâi. "Oh, siap, Teng? Siap?" "Siap." Ampon. Ngoca' malaèkat Mungkar, "Kir, ayo tanya'aghi. PAP bi' ta' kèra tao polè ghânèka, Teng." "Siap, pon. Pasemma' kalèng-pèlènganna." Pasemma' yeddu neng dhiyâ. Karè aghâpè', Mas. Insyaallah. Ghi, karè aghâpè' ghânèka, pon. Wah, ayo, "Man rabbuka?" Langsung fasihul lisan. Lisanna fasih. "Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi." Terros sampè' akhèr ghânèka. Kaget. "Kir, Kir, napè? Ma' bisa nga' nèko?" "Bukan, bikan bulâ." Sia, tao kèya bikan malaèkat Mungkar ghânèka, ghi. Bikan bulâ. Bârâmma pas, po? Ghi ta' bisa lulus pertanyaan gelombang yang pertama. Èsabâ' lulus. Kemudian pas marè ghânèka ngoca' sè mayyit ghellâ'. Entè' lu, Teng. Jhâ' dhuli nyèngla bâ'na, engko' penasaran. Apa ta' osa nya'-tanya'an? Bâ'na rèya sangghuna sapa, Teng? Bâ'na terro taowa? Iyâ, Teng. Lah, engko' rèya malaèkat sè ècipta bân Allah, èngala'aghi dâri ennorra sholawat sè serrèng bâ'na bâca salama neng è dhunnya. Ya Allah. Dhâddhi abâ' maca sholawat ta' èpaèlang. Bâdâ ennorra. Ennur itulah yang menjadi syafa'atul uzma kelak ketika kaulâ bân panjhennengngan membutuhkan di alam barzakh, èbâghi bân Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ barokana sholawat aghili dâ' ka bângaseppo kita sadhâjâ, kong-langkong Pa' Sunar ka'dinto èpabhâjhrâ sareng Allah, jhâuwâghi dâri sèksa-sèksa kobhur. Amin. Allahumma. Sè palèng terakhir, para tan-tarètan, abâ' akompol neng è ka'dinto napa? Maènga' jhâ' abâ' akan segera menyusul Pa' Sunar, artinya kita akan mati. Siapapun orangnya, kaulâ bân panjhennengngan pastè matè, tekka' sè neggu' mik matè kèya. Kèng ta' ètemmo napa empèyan kaadâ', napa kaulâ dhi-budhi. Otabâ sabhâligghâ, kaulâ dhi-budhi, empèyan dâ'-adâ'. Oke. Ya, sè penting apa? Jhâ' abhâreng. Mon abhâreng kan bahaya. Kan bahaya. Acara pengajian 1000 hari di rumahnya almarhum Pak Sunar, semua jamaahnya mati, hanya kiainya sè odi'. Wah. Kèng kaulâ èmo, arapa? Molè tadâ' sè maghâbây berkat. Matè kabbhi. Dhâddhi lagi, semua akan mati. Bilâ matè, apa yang akan kita bawa? Bekal di alam kubur. Panjhennengngan terro salamet enten neng è alam kobhur? Terro napa bhunten? Terro èsèksa napa bhunten? Terro nè'mat kobhur napa sèksa kobhur? Ya, anèka bâdâ sèttong resep amalan. Neng è dâlem kètab Faidul Qadir, syarahnya kètab Jami'us Shaghir. Nèka bâdâ seorang ulama ahli wirid, ahli dzikir, sampè' dzikir ka atèna tembus. Serrèng nangès, serrèng mèkkèr, dâ' bârâ' dâ' tèmor nangès, dâ' bârâ' dâ' tèmor nangès, marè abhâjâng nangès, marè nèka adzikir nangès. Mon ca'na rèng Pato'an birnyi, mon ca'na rèng kanca napa? Padâ, padâ kèya. Nah, birnyi kèya, birnyi. Nèka nyamana sèra? Zaid bin Sulaim. Zaid bin Sulaim. Ampon. Sèngkat carèta, la nèka Zaid bin Sulaim pas amimpè. Nah, kaulâ sabellunna alanjuttaghi atanya ka panjhennengngan, pakompak ajâwâb. Mon panjhennengngan dhâggi' malem nèka, marèn nèka palèman pas asarèn, èrajhekkè amimpè, mèlè ka'emma. Amimpè rabuna malaèkat, amimpè kadhâtengngan sètan. Amimpè sètan bân malaèkat, mèlè ka'emma sampèyan? Malaèkat napa sètan? Malaèkat maot. Ma' hehei kowa. Buru ma' iyâ, ma' iyâ. Bâjâna mènta malaèkat sapa? Jibril, ya, ma' wa matowa. Jibril dhin Kanjeng Nabi, rowa. Mon dhi' kita Israil, otabâ Israfil, sè neggu' trompet, wa. Tompessa kakabbhi, rowa, la. Nah, nèka ghi. Nah, singkat cerita, amimpè, Mas. Sè Zaid bin Aslam, tèdung, bâkto tèdung, amimpè. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam. Sehat bâ'na, Ed?" Kan Zaid, ghi. "Sehat bâ'na, Ed?" "Alhamdulillah, sehat. Empèyan sèra?" "Malaèkat maot." "Ah, apa, Ot? Dâteng ma' ri'-bâri', Ot. Ana' duwâ'ân kènè' ghi, Ot." Tako' kèya, Zaid. Lah, napa, Ot? "Eh, Zaid, engko' heran ka bâ'na. Bâ'na nyènyè' nangès, nyènyè' nangès, nyènyè' nangès. Apa sè kaberrâ'? Pola bâ'na tako' matè, ya?" Èpakabâlâ, Mas. Èpakabâlâ, èpatao buku rajâna. Dhâddhi malaèkat maot andi' buku rajâ. Tèngghu bâca dhibi' bâ'na. Abit kan engko' kan? Sè nyabudhâ bâ'na. Dhâddhi kan nyaman, mon panjhennengngan andi' kanca malaèkat maot, nyaman, jhâ' matèya èkabâlâ. Bâkto ngarè' èkabâlâ, "Ka', molè lu, kol 2 bulâna moya." Sia. Langsung pas molè, pas, "Lè', jhâ' ta' anu ya, jhâ' mon bâdâ tamoy ella, engko' awirita." "Apa, Ka'?" "Buru malaèkat maot namoy." "Siap-siap bâ'na ta' osa tana' la, Lè', arapa marèn bâdâ bherrâs ngater. Arapa matèya." Nyaman, kan lumayan mon andi' kanca marèng èkabâlâ, wa, kan, ghi? Kan mangkèn bâdâ matè sè ta' lè'-bâlâ'ân. Matè rahasia, temmo-temmo èkarongo bilis, pas ta' nyaman jârèya, jâ', ghi. Lah, nèka para tan-tarètan sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi. Nah, singkat cerita, ampon. Kemudian amimpè, "Bâ'na, ya, coba, kan ghi' ma' nangès bâ'na?" Napa jawabannya? Nèka menarik jawaban, menyentuh hati. Napa jawabannya? "Malaikat, aku menangis bukan karena aku takut kepada kematian. Kematian tak perlu aku takuti karena kematian adalah keniscayaan." Lah, bâ'na mon ta' tako' matè pas nangès ka apa jârèya? Dhân kaulâ tako' ba'dal maut, dhâggi' dhân kaulâ dhilâ matè, saellèna matè, dhâggi' neng è kobhur dhân kaulâ tako' ècincang, èsèksa bân malaèkat Mungkar bân Nakir, bân dhâggi' dhilâ dâpa' ka akhèrat, yaumil hisab, bânnya' dhilâ hisab, bânnya' kajhubâ'na, pas kaulâ dilempar dâ' ka apoy naraka. Ini yang membuat aku menangis setiap saat. Allah. Ulama-ulama nga' ghânèka. Nangès. Syekh Yusuf, sèra? Syekh Sufyan Ats-Tsauri. Nèka ibadana saarè samalem 1000 raka'at. Bâdâ sè kowat rèng ka'dinto? Taka' sè neggu' mik, ta' kowat kèya, jâ'. Ya, ma' entara 1000 raka'at. Jhâng bulân pasa, bulân Ramadan nèka 23 raka'at nyarè sè ghâncang. Èngghi, imamma, imam Masjidil Haram, ma' tompes ma'mumma. Oh, bârâ to'ot kè, ko. Èngghi, bismillahirrahmanirrahim. Si, atèna ghuli cokop satèya ama'mum dhiyâ. Arapa laghun to'ot cothot. Adâ', 23 nyarè sè ghâncang, si. Tapè mon imamma, "On, amin, amin." Sia capat kènè', Ka'. Ma' lekkas ranta kè, ko. Arapa kolek ghi', kolek ta' èkakan ghellâ' ghi'. Mèkkèr ka kolek, Ka'. Lah nèka, nah, singkat cerita, para tan-tarètan, ampon. Lah, ghi' ghânèka, napa nyamana ghellâ', pas napa? Kemudian malaikat Mungkar, malaikat sèra maot ghellâ' aberri'. Oh, dhâddhi bâ'na nangès karna tako', iyâ, neng è kobhur èsèksa bân paghi' tako' ka naraka. Èngghi malaikat maot, ya, endâ' bân èberri' amalan bân sèko'. Èngghi porona, amalanna èbâghiyâ ka orèng ka'emma? Hah? Lipra' Probolinggo. Poron? Ah, ayo èbâghiyâ, ma'. Enten nèka ta' co-ngoco tanoghân. Èbâghiyâ ka orèng Lipra' bân dhân kaulâ. Napa para tan-tarètan? Kemudian malaikat maot makalowar kertas putih. Ghellâ' kan kertas sè bâdâ tolèsanna jhât pon datana kan. Orèng sè sobungnga kan data. Mangkèn kertas putih nèka. Nah, kemudian ètolès bân malaèkat maut dâri ponca' attas sampè' ponca' sèttong, sèttong tolèsanna. Napa? Astaghfirullahal azim. Anèka ghellâ' kan amimpè, kan? Ghellâ' ghânèka neng è mimpè ghâr carèta ghânèka. Pas jâgâ Syekh Zaid bin Aslam, Zaid bin Aslam jâgâ anèka para tan-tarètan, kemudian nèngghu tanangnga tergenggam. Dilihat isi genggamannya, bâdâ selembar kertas. Ètèngghu, kemudian anèka pas bâdâ bacaan tolèsannya, "Astaghfirullah." Berarti napa? Berarti mimpinya bukan hayalan, tapi kenyataan. Mon terro kaulâ bân panjhennengngan salamet neng è kobhur, salamet kelak neng è akhèrat, bânnya' maca istighfar dâ' ka Ghustè Allah. Istighfar yang paling jitu, ollè syafaat, ollè nilai ganda melalui sholawat. Napa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Sholatukum alayya mahaqah." Sholawat yang kalian baca kepadaku itu nanti menjadi penyebus dosa-dosa, dosa-dosa. Moga-moga sholawat yang kita baca dhâddhiyâ panyapora dosa-dosa kita dâ' ka Allah. Karna abâ' kaulâ bân panjhennengngan ka'dinto rajâ dhusa, moga-moga barokana sholawat sadhâjâna almarhum Pak Sunar, almarhumin kita sadhâjâ, rèng seppo duwâ' kita, kong-langkong kita kelak dhilâ sobung omor, moga-moga husnul khotimah, moga-moga èparèngana ontong è dhunnya hattal akhirah, bisirril Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ngèrèng kita sareng-sareng adu'a. Moga-moga sadhâjâ hajat, kong-langkong hajat keluarga nèka, Bapak Yudi, Bapak Sunar. Oke. Keluarga dari Bapak Yudi Yunar, moga-moga sadhâjâ hajat èpatekka hajat. Kong-langkong Pak Sunar, moga-moga èparèngana salamet bâdâ è alam barzana, jhâu dâri sèksa è nikmat kobhur. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على روح سيدنا محمد في الأرواح، وعلى جسده في الأجساد، وعلى قبره في القبور، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم إنا نسألك يا رب. Ya Allah, kami sadhâjâ anyo'on dâ' ka ajunan, ya Rabbana. Wa natawajjahu ilaika, bân niyat kami ngadhebbhâghi abâ' dâ' ka ajunan, ya Rabb. Binabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, asareng nabbhina ajunan, nabi yang Engkau agungkan dan muliakan, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa bi barakati dzikra maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalabân jhughân lèbât barokana molod Nabi, ya Rabbana. Kami sadhâjâ anyo'on ka ajunan, ya Rabb. Ya Allah, fa'fu anna, fa'fu anna, fa'fu anna. Kosot, ya Allah, sadhâjâ dhusa-dhusa kami. Kosot, ya Allah, sadhâjâ kasossa'an-kasossa'an kami. Kosot, ya Allah, sadhâjâ maksiat-maksiat kami. Kosot, ya Allah, sadhâjâ dhusa-dhusa kami, ya Allah. Kami sadhâjâ sè hadir ngakowa, ya Rabb, kami rajâ dhusa dâ' ka ajunan, ya Rabbana. Bângal ka eppa' embu' kami, bângal ka rèng seppo duwâ' kami, bângalan ka eppa' embu', jenggalan ka eppa' embu', berbicara tak sopan di hadapan eppa' embu' kami. Bahkan tak jarang, ya Rabbana, kami sadhâjâ sè hadir lebur makecewa'an pangghâliyânna eppa' embu' kami, ya Rabb. Bahkan tak jarang rèng seppo duwâ' kami lebur èpanangès bân kami karna perilaku kami. È malem mangkèn, ya Rabbana, lèbât Kanjeng Nabi kabbhi anyo'on, ya Rabb. Sapora dhusa-dhusa kami. Ma'rifat serrèng amaksiat, tanang serrèng amaksiat, sadhâjâ atè serrèng amaksiat. Bâji'ân atè, dengghiyân atè, ya Rabbana, raguwân ka nè'mat ajunan, pabersè sadhâjâ dhusa-dhusa kami, ya Rabb. Ya Rabbana, kami ngakowa, ya Rabb, rajâ dhusa dâ' ka ajunan, ya Rabbana. Eppa' embu' kami, ghuru-ghuru kami, bângaseppo kami, kong-langkong almarhum Pak Sunar sè ampon dâpa' 1000 arèna, ya Rabbana, sè bâdâ è alam kobhur, nawwir quburahum ka sadhâjâna, patèra' alam kobhurra, ya Allah. Anzilir rahmah wan ni'mah wal maghfirah. Totta'aghi, toronnaghi rahmaddhâ ajunan, abhâreng sareng nè'maddhâ ajunan, sareng panyaporana ajunan dâ' ka sadhâjâ beliau-beliau, rèng seppo duwâ' kami, kong-langkong almarhum Pak Sunar sè bâdâ è kobhur. Wa nuron, parèngè cahaya beliau-beliau sadhâjâ, ya Allah. Wal bahjata, paèndah alam barzana. War raihan, paro'om alam kobhurra. Wa sururon, pabhunga'aghi eppa' embu' kami, ghuru-ghuru kami, almarhum Pak Sunar sadhâjâna, ya Allah. Pabhunga, ya Allah. Jhâuwâghi dâri sèksa kobhur, ya Allah. Jhâ' pangennas eppa' embu' kami, bângaseppo kami bâdâ è kobhur. Jhâ' pamanderita beliau, ya Allah. Jhâ' panangès eppa' embu' kami, ya Rabbana. ampon tobuk èpanangès bân potra-potrèna salama bâdâ è padhunnya. Jhâ' pasossa beliau, ya Rabb. Angka' dârâjhâddhâ, ya Rabbana. Beliaulah pahlawan kehidupan kami. Sabbhân arè yang ada dalam hati pikiran rèng seppo duwâ' kami hanyalah kebahagiaan potra-potrèna. Walaupun rèng seppo duwâ' kami rela ta' adhâ'âr, ya Allah. Rela sossa, ya Allah. Rela menderita demi napaè potra-potrèna. Hari ini kebahagiaan itu kami rasakan, ya Allah. Kami bisa berkeluarga dengan baik, dengan damai. Kami bisa onèng ka aghâma, kami bisa kennal ka Rasulullah, kami bisa amolod, kami bisa atatolong dâ' ka tatangghâ, salèng adu'aaghi. Ya Rabbana, ka'dinto semua karena tangisan orèng seppo duwâ' kami. Angkat derajat beliau, ya Allah. Angka' dârâjhât rèng seppo duwâ' kami. Pertemukan kami di surga-Mu, ya Allah. Pateppangghi kami neng è sowarghâ bân eppa' embu' kami. Jhâ' papèsa kami, ya Rabb. Kami rindu, ya Allah. Kami ingin dipeluk mesra bân rèng seppo duwâ' kami kelak di surga-Mu. Angka' dârâjhât. Kami rajâ dhusa ka beliau. Lebur nyakè'è pangghâliyânna eppa' embu' kami, ya Rabb. Angka' dârâjhât kami, angka' dârâjhât kami, angka' papolong bân Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ahyina ala sunnatihi, ya Allah. Podi'aghi kami sadhâjâ neng è alam dhunnya, poto-poto kami, ana'-ana' kami sadhâjâ, kalabân di atas sunnah Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa tawaffana ala millatihi. Dhilâ dâpa' dâ' ka bâjâna ajhâl tèbâ, ya Allah. Kami anyo'on dâ' ka ajunan, wafatkan kami sadhâjâ dalam kabâdâ'ân husnul khatimah. Wafatkan kami dalam kabâdâ'ân husnul khatimah. Wafatkan kami dalam kabâdâ'ân ngèbâ iman bân Islam. Wafatkan kami dalam kabâdâ'ân maos la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jhâ' dhuli cabut nyabâ kami, ya Allah. Mon ajunan ta' nyapora dhusa kami. Kami tako', ya Allah. Kami tako' dâ' ka sakè'na sakaratul maut, ya Allah. Kami tako' dâ' ka ancaman sèksa kobhur bân sèksa apoy naraka, ya Rabb. Sapora dhusa-dhusa kami sadhâjâna, ya Arhamar Rahimin. Bihaqqi Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu Rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Taqabbal minna bi syafa'atil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. An'amta 'alaihim. Amin. Saka'dinto pamator, korang lebbina nyo'on sapora. Akhiran, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.